Ado Mabie. Ado Mabie, Mak Comblang. Aden mintak tolong ka Mabie. Ah, pasti beres dek Mabie. Ha, jadi jo Parida dapek di den, Monggoh tingga, aden dapek Parida. Yes, yes, yes. Ih, bru, bru, bru. Yes, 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 yes. Mak Abi, aduh, dicarilah Mak Abi. Yes, Abi. Hai. Aduh, dek garah den mangayal lah, yo. Mangasai deh. Aduh, aduh. Mangayal taruih kapalo den. Ayuh, bila baru salah dapek aden Parida. Aduh, aduh, aduh. Ko den garah Parida, Parida. Tapi ndak baa doh, asal lah den dapek Parida, bialah den sakik. Ihai. Parida, Parida. Bie, siko lah dulu, ang ah. Aku malu dah. Bie, aden ka mintak tolong ka ang, Bie, tolonglah. Apo nan ka den tolong, ah? Yo, beko lah den carito, malu den nampak di urang siko, ah. Tadanga di urang ko ndak lamak lo. Ang kan kawan setia den. Ah, beko di pondok awak bacarito ko, di tampek-tampek. Pokok ang cari jalan kalua, ndak tangguang parasaan den kini lo nah. Ayo, alah duo ari den mancari ang, basobok tadi. Ado nan ka den kabakan ka ang. Ha, apo tu? Parida, mantan pacar lamo den, pulang. Weh, manjando kini. Wang kan tahu aden gilo bana ke dulu mah. Tahu, tahu den, tahu den mah, iyo. Ha, jadi baa caro e supayo Parida ko baliak ka den baliak? Pokok ang tolong den baa caro manolong, kok main comblangan. Oh, kok pakai apo-apo lah, sumbarang lah. Ah, ado, Dang. Dukun online. Ko dukun, Dang, nan bisa. Oh, yo bana ko, masa dukun online? Kecek ang Facebook ang je nan online dukun. Ah, di ma tampek tu? Di subarang dukun e. Tapi lai ndak gadang biaya. Ndak. Itu ni tak. Kalau masalah biaya, kek den lah beko pai. Pado di duluan lo waang beko. Masalah ko si Monggoh lah makan lo, Dang. Si Monggoh lah kuciang aia mah, paja kuciang aia mah. Monggoh ko itu nan anu, Dang. Monggoh ko nyo lincah, Dang, ko. Ah, takuik den beko ang di duluan e. Kuciang aia tu mah, kuciang aia. Kalau bahaso Indonesia, bahaso Inggris tu water cat. Ah, water cat. Ha, kuciang aia tu Monggoh tu. Bah, musuah dalam salimuik tu mah, Dang, kalau samo lalok jo e. Ah, beko pai tampek inyiak tu. Oh, inyiak tu padiah, Dang. Yo bana antan lah. Ah, beko den antan. Ah, serius mah. Tos, aden tambah den cari kawan nan model ko dah. Ah. Jadi Parida dapek di ambo, jadi Parida Monggoh tendang. Tah! Parida dapek di den, Parida dapek di den. Monggoh. Pulang nan dulu. Ah, capeklah. Aden lah gembira, aden lah gembira. Kanai dukun jo paja tu nan sudah aneh ya, tu yo. Aduh, nyanyi, Mak. Ha, ada Mbah Dukun sambil mengobati Parida. Mabuak jando.